Proho Jishu Khristali shitkasanga khangarumbing khorumkhavai awui kathara shimli Khristali shitsangda khorumkida rāzangkahaiya manglā saikorali Khristawui mingli salam midalei. Arui ngathor yaokahomana maleisai chilala, Paorei Baptist Church wui Platinum Jubilee li chikanli ngasolaga vāngarum thuihaisai chilala, yaohom shinmeina thanlaga, kala kathara pulpit ilila chikhamida, Varewui mangāli latluida hithāda Varewui kharinga thui pāshoklaga, teomeikha iwui theikakhui share sākhavai atam chikhamiluishit kajiwui vang iwui ningkashi kala ringkaphāla phongshokluishitdalei. Christmas season, Christmas season rāhaoda ithumna honchingching eina leida khalei 2021 wui Christmas mayonkhavaiwui vang, ramnao kachivana kala okathuili leida khalei Vareshinao saikorana Christmas mayonkhavai da season lung hili Christmas wui preparation haophokser haira. Prepare sāda khalei atam hitharan ina arui ngathor Christmas preparation kajiwui mathangli kachinakha share sāngarumai, sāngaiya. Ukhrul Bazarli kashok chitharan, Ukhrul Bazarli kashok chitharan, aruihon hi Ukhrul Bazar ngaziroda eina leilākda leiya. Gari mazatpaimana, traffic jam sālaga leida leiya. Dukanli khayang chitharan, dukan shirting shirting eina otloda khalei tarākha theiya. September, October, November chiwui kachāng chili khayang chitharanva, Ukhrul Bazar dukan chakyanghai, chingri haiya. Ngasotnaowui dukanli vākākhava, zimiksho hiliya, dukan hili nana phei rākarsang kharena da khareliva thāda hānga. Aja atam hili yaoshoklaga vākazang chitharanva, mi ngaziru haida khangahānla mangahānkhuiphāmana. Mi ngaziru eina Christmas wui shopping na da, Christmas wui shopping sālaga, bazar chili mi kazat chi khayang chitharan, decoration wui, Christmas decoration sākhavai disco wui light kathā lolaga, Christmas stars kathā lolaga, kashang kachon kathar lolaga, Christmas wui vang da ngarān ngarokda lozatda khalei chi theiya. Kanung kanva, gari singla ram kanung kanva kaji tharan, ramwui gate li decoration sāsanglaga, Merry Christmas, Happy New Year da wish sālaga, ram ramna chithāda decorate sāda khalei kathei samphanga. Iramlila khayang chitharan, Christmas star shungngaroklaga, kala shim sāmathāngaroklaga, shimli Christmas wui vang da hormeikhavai da light kathā, decoration wui light kathā losanglaga, Christmas trees shungngaroklaga, sakchanglāk eina decorate sāda khalei, ngarānda khalei saikora chi theiya. Christmas season rāhaokida mi saikorana hithāda prepare sāngarokda lei. Christmas aja ithumna prepare sāda khalei. Nana aja kathāda prepare sākhala kajiwui athishurda nana Christmas vāmayonki kajina. Chieina arui ina arui ngathor hi chāmeikha Varivarāwui kharinga tui eina, kala Varivarāwui tui hi pālaga hili mi kathumwui character eina athumna first Christmas mayonki kaji atam chitharan, kathāda prepare sākhala athum khalattana, kathāda prepare sākhala kaji hi mi kathumwui eina point avāva khuilaga teomeikha share sāngaiya. Khare sāda Mary's sacrifice. Maryna sacrifice kasā. Jishu Khrista rāpharā khavaiwui vang, kala Jishu Khrista rāpharāda lei kaji eina, ana Jishu Khrista pharāki kajiwui, awui Christmas mayonki kajili ana sacrifice kasā. Ina Bible pāmivana pāshok kahai chili, verse 38. Verse 38 chili hithāda kapihaida lei. Chieina Maryna ngahānkai. Chieina Maryna ngahānkai, yanglu, iya Prohowui rao shanaona. Nawui kahāng athishurda shokranu. Nawui kahāng athishurda shokranu je. Kazingrao china Maryli rākahāng atam chitharan, kala kazingrao china Maryli rāsamkaphang, nawui vang paokaphā, ringkaphā paokaphā phungrāda lei da Maryli rāsamphangda rākahāng atam chitharan, Mary kaho shanaopava hi Bible na kahāng athishurda a hi khamkahaiva ngasāsai da hānga. Joseph kaho, Davidwui naotun, kala tao Davidwui mitun, Joseph kaho mayara a chili khamhairasai da hānga. Khamkahaiva shanao a china mayarnaolila mangasola nao vaiki jihaina. Machukvālaga, phaningvālaga, matakhak kahai. Shanao akha sālaga, mi mayarnao khipākhalila mangasoranglaga, society wui lungli okthuida leilaga, milila mangasola, manglā a hi nao vaishokki kajina. Khamkahaiva shanao akha ngasāda, athumwui dharma custom wui athishurda, alila chithāda rākashok atam chitharan, nao kavai kashok chi atam chitharan, alila athumwui custom athishurda lunggui eina horthathaipai. Khiwuivang khala jiakha atam chitharan khamkahaiva, khamkahaiya mayarnao shanao a chiva, agahara sāra da yaruili, apreiva sāra da yaruili declare sākahaina da hānga. Official sālāk eina declare sākahaina. Chiwuivang eina, chikathā shanao mayarnao a chiva, a china mayarnao khangateili ngasohaida, ngasoakhava chikathā mi a chili phokaphāna da hānga. Kala phophāhaiakhava, phokaphā athumbing chiliva, athumwui custom athishurda, yaruiwui mangāli cement shoklaga lunggui einala horthatpai da hānga. Atam chitharan lunggui eina horkathat kaji hi thāda toilāk eina mashokmana da hānga. Kha chithā sāila, chilala, chithāda practice kasā chi, chithāda practice kasā chi akha khani kathei samphanga. Kala shoka. Chihaokida Marywui mirinli, Maryna face sāki kaji, awui, ana manglāwui nao vaikashok atam chitharan, mayarnaoli mangasola nao khavai chitharan, a khamkahaiva ngalānao akha sāda, shanao akha sāda, ali yaruina phokaphā shanaona da khuilaga sāthathaipai. Chimang maningla, ana khamkahaiva, khamkahaiya mayara Joseph, alila pāngkahai shokpai. Shokphungra da shitsanga. Mikumowui chukkhamaja, ina chukkhamaja vālaga shoklāklapai. Iwui mirinli rāshokni shoklapai dala khuilāka. Khamkahai ina nana khamkahaiya, khamkahaiva shanao china, ili maningla, mayarnao khangateili ngasolaga khamkahai chiwui lung chili, atam chitharan chili ana nao vaishokhaoni shi jiva, i ali ipreiva sāda khuirala? Makhuimaraomana, pānghaosa da hānghaolapai. Shokpai, awui mirinli chila rāshokpai. Kapānghaipa ana awui agahara chi, khamkahaiya mayara Joseph, shimāna ani khani kapāngla shokpai. Society wui lungli, atam chitharan, chikathā phophākahaiya shanao, khamhailaga chithāda rāshokkahaiya shanao a chiva, amang awui family li, ayaruiwui lungli mazangluimana da hānga. Kala mayarnao khipānakhala, chikathā shanao chili mayangluimana da hānga. Awui mirinli amang thāda okthuihaowa da hānga. Awui mirinli chikathā chila rāshokpai. Maryna theivāda leira, machukvāda leira, ana samphangki kaji, awuili rāshokpai saikora chi machukvāda leira, khiwuivang khala jiakha, chiwui atam chiwui custom, kala chiwui atamwui zatkhana sāvāda khalei, ana ringrāda khaleina. Awuili chikathā rāshokpai, machukvāda leira, rāshokpai saikora chi machukvāda leira. Kha, ithumna athang Bible chili kahāngna, Varivarāwui kaphaning ungshung khavaiwui vang hi shokkhangasakna da kazingrao china Mary chili rāhānga. Chiwui vang eina Maryna kazingrao chiwui tui nganāya. Kala awui sākhangai awui ningkachāng, awuili rāshokki kaji, a khi rāshokni khala kaji matheimana, kha ana hamsanghaowa. Awui mirin sacrifice sāmihaowa, chikatmihaowa. Kathi kasā rāshoklapai, ali sāthat, sākathat, sāthathaipai, rāshokpai, awui agahara shimān, khamkahai mayara shimānhaipai. Awui mirin peichaoda amang okthuihaipai. Shokpai, kha saikora chi malaihailaga, Varivarāwui vang, Jishu Khrista rāpharā khavaiwui vang, ana awui mirin sacrifice sāmiya. Aja nana, ina, nawui prepare sāda khaleili, kathāda prepare sāda khaleili, kala nana aja Christmas li nawui khi sacrifice sāngai khala? Maryna awui mirin chi chikatmilaga Varivarāwui kaphaning ungshung ngasaka. Maryna awui mirin chi chikatlaga mi khangateili chingri kahai, ringkaphā, huikhami kaji chi samphang ngasak khavai vang, ana awui mirin sacrifice sāmi. Ana chithāda awui first Christmas, Jishu Khrista rākapharā khavai vang, ana chithāda prepare sāya. Kakhaneli ithumna, kakhaneli khayang chitharan, Josephwui obedience, Josephwui kahāng khanganā. Ithumna Matthew chapter 1, Matthew chapter 1 verse 24 chili kapā chitharan hithāda kapihaida lei. Chiwui thili Josephna kapiwui eina ngakarthuilaga, Prohowui kazingrao china ali sāluda hāngkhami athishurda Maryli ngakumhaowa. Kha apreivana nao chi mapharāranglakha eina tangda ali phasā mangasomana, kala nao chiwui aming Jishu phokmi. Ithumna khararchan chiwui, aruiwui verse 18 eina pākaphok chitharan, 18 eina pākaphok chitharan, Mary hi ani khani khamhailaga, Joseph eina Mary khamhailaga, chiwui lung chili Mary hi nao vaihaowa da hānga. Nao vaihaowa da hānga. Chieina Josephna thei. Awui kaphaningli, awui kaphaningli, kala nao vaihaokida Josephna Maryli makhuiluimara da awui ningli machukhaowa. Kha yaruiwui mangāli, yaruiwui mangāli maikashi kaho chi Marylila masamphang ngasakngaimada, ngathumda pāngkhavaiwui vang ana machukhaowa, ngarānhaowa da hānga. Chithāda machukda leilaga, Varivarāwui kazingrao chi, Varivarāwui kazingrao chi rāya da hānga. Kala Joseph pida leilaga, kazingrao china awui mangli rāhānga. Joseph, Maryli khamkahaiva, Maryli khamkahaiya Joseph. Maryli nana khamkahaiva shanao chili khuiki kaji na mangachilākalu. Kajiwui vang khala jiakhava, ana vaida khalei nao chi mikumowui maningmana. Manglā Katharawui naona. Marānbingna hāngmarānkahai, huikhami Messiah rāra kaji chi, Maryna nao vaida khalei nao china. Kala chi Varivarāwui kaphaning marānbingna hāngkahaiya, marānkahaiya tui chi ungshungkhavaiwui vang eina, Maryna aja nao hi vaida khaleina. Chiwui vang eina, ana vaida khalei nao, kala nana khuikida khalei Mary, nana khamkahaiva Mary chili khuiki kaji mangachilākalu da Varivarāwui kazingrao china ali rākasoya. Rāhānga. Ngayā chi ana thuimathuka da hānga, mang chi rāshimānda, ana thuimathuka da hānga. Thuimathukla, thuimachuklaga, Varivarāna kakaso, kala Varivarāna, Varivarāwui kazingrao china rākahāng, Varivarāwui tui chili ana nganāya. Varivarāwui tui chili ana nganālaga, kazingraona sālu kaji horchak eina, ana thuilaga Maryli ngakumma da hānga. Maryli ngakumma kala ana Maryna nao chi mapharāranglakha eina tangda, Maryli phasā mangsomana da hānga. Kathara huikhami chi rāpharāngasaka. Varivarawui tui chi nganālaga, Varivarawui tui chiwui, tui chili kahāng nganālaga, Josephna awui first Christmas prepare sāya. Kala Jishu Khrista okathuili Jishu Khrista kharā hiva, kala Varivarana awui naohon naoton Jishu Khrista rākapharā hiva, morei kaphunga mikumo ithumli ngatangkhui khavaina. Chiwui vang eina Christmas hiva, ithumna mayonda khalei Christmas hiva Jishu Khrista kapharā zimiksho khamayonna. Jishu Khrista kapharā ithumna celebrate kasāna. Ithumli ngatangkhui khamiya, ithumli ngatangmiki kaji Proho Jishu Khrista huikhamiya akhava chi rākapharā zimiksho ithumna khamayonna. Ithumli ngatangkhui khavai vang a kharāna. Nana, ina, nawui huikhami a chili samphangkhui khavai, kala nawui Christmas mayon khavai nana kathāda prepare sāda leikhala? Jishu Khrista kharā hiva ithumli ngatangkhuimi khavai kharāna. Ithumna Matthew, ithumna Gospel arui Matthew chi pākakā chitharan, John the Baptist, John the Baptist na lamhāng chili vaozata. Varivarawui shongfa sāmathālu, awui shongfa ngatar ngasaklu. Nawui wuklung tharmatheng ngasaklu, ning ngateilu, khiwuivang khala jiakha Jishu Khrista rārāda lei, awui wungram rārāda lei. Da Jishu Khrista marāranglaga, Jishu Khristana marāranglaga, John the Baptist na vaomalanlaga, ning ngatei khavai vang, wuklung sāmathā khavai vang, Jishu Khristawui shongfa ngatar ngasak khavai vang, ana vaomalanda zata, prepare sāmi. Aja Jishu Khristana okathui hili kharā hiva, kala ithumna Christmas mayonda khalei hiva, ithumwui huikhamiya, ithumli ngatangkhui khamiya rākapharā, rākapharā mayon, khamayonna. Nana ali, nawui Christmas chi, awui kapharā zimiksho chi kathāda mayonkida prepare sāda leikhala? Maryna prepare kasānava, awui khalei, kala awui mirin chikatlaga sacrifice sālaga, Jishu Khrista rākapharā, pharā khavai ngarāna. Kala awui mirin chi chikatlaga, awui shimkhur, awui chinaongarā, awui theisā, awui ramnaobingli ngatangkhui khavai vang, ringkaphā chingri kahai huikhami chi samphang ngasak khavai vang, awui mirin sacrifice sālaga prepare sāya. Josephna Varivarawui kharinga tui chili, kala Varivarawui tui chili nganālaga, ngatangkhami huikhami Proho Jishu Khrista rāpharā khavai, awui first Christmas mayon khavai vang ana Varivarawui tui chili, kala Varivarawui kahāng nganālaga prepare sāda leiya. Nana kathāda prepare sāda leikhala kaji chi machuk ngasakngaiya. Kala khanaowa sāda, khanaowa sāda Herodwui, Herod jealousy da ina kakathuma point li chithāda kapihaida lei. Herodwui yuikashi. Ithumna Matthew chapter 2, Matthew chapter 2 wui verse 4 chili kapā chitharan, hithāda kapihaida lei. Ana pāngmon akhokabing eina yaruiwui ain kathembingli hokhuiserlaga, Khrista chi kali pharāki kaji khala, Khrista chi kali pharāki kaji khala da ngathinga. Herodna Khrista chi kali pharāki kaji khala da ngathinga. Mahai kathemabing, zingshoshongwui mahai kathemabing Bethlehem apam chili rākazang eina, ana athumbing china pharākahaiya awunga chi, Jihudiwui awunga chi kali leikhala da rāngathinga. Chieina Herodna khangahānna. Pharākida khalei chi awunga chi kali pharāki kaji khala, ilila tharcha eina hāngchitheilu. Kala inala theiakhava ali vākhorumki da ana hānga. Kha khamorli chithāda matuishoka, kha awui wuklungliva chi maningsāmana. Ithumna khararchan chi pākatā chitharan, khararchan chi pākatā chitharan, mahai kathemabing china Jishu Khristali vālaga, vākhorumlaga, vāchikatlaga athumna kazingraona chichi khami athishurda, chi mahanungluila shongfa khangatei eina zathaolu da shongfa khangatei eina zatthuikahai eina, Herodna chi shālaga a malung vātlāk haowa da hānga. Malung vātlāk haokida, chili, apam chili, Bethlehem chili, pharāda thara zingkum naongarā zingkum akhawui eina haophoklaga zingkum kathum eina tangdawui nao sāthathaolu da ana kasoi. Ithumna kharshanli, Herodwui kharshanli kapā, Herod awunga hi sāshilāk kahaiya. Kala ana ali thāda compete sāki kaji, ali ngasungki kaji mi theiakhava, kala a hi ili ngasungrali kaji shānkhui theikhuiakhava sāthathaowa da hānga. Sāthathaowa da hānga, spare masāmana da hānga. Thāda chithāda mi tarākhala, awui shimkhur, awui achinā ngarā, awui shimkhur eina tangda ali ngasung khaleoda ana sāthata da hānga. Thāda awui wungramli, ana phānda khalei awui wungram chili, ana mungda khalei apham chili, awunga khangatei akha rāpharai. Awunga khangatei akha rākapharā chi athumna rāngathinga. Kala ali khorumkhavai zatda leida athumna hānga. Awui wuklungli yuikashi, yangkashi rāhaowa. Ina mungda khalei awunga, ina mungda khalei apam hili, ina awunga sāda leilaga awunga khangatei rāluipaila? Ili khangasunga awungana, ili ngasungki kajina kaji awui ningli zanghaowa. Yuishihaowa, yangshihaowa. Chieina ana Jishu Khrista kapharā hili sāthatkhavai sāya. Yuikashi, yangkashi, awui wuklungli rāzanghaowa. Awui first Christmas preparation chiva, ringkaphā khamathān eina prepare masāmana, kha awui wuklungli yuikashi, yangkashi, sāthatkhavai wuklung eina a prepare sāya. Christmas hiva, Christmas season hiva, yuikashi, yangkashi, kala ngakhun katāwui atam maningmana da hānga. Christmas hiva katong khami, kala leikashi khami, chikat khami, sacrifice kasā hiwui season na da hānga. Kha Herod awunga china, Herod awunga china awui wuklungli, awui wuklungli yuikashi yangkashina phuihailaga awui Christmas, first Christmas preparation chi, awui wuklung chi yuikashi yangkashi eina prepare sāya. Ithumwui mirinlila, ithumna ringrākahai Christmas, ithumna ringrākahai mirin saikoralila, machukkhavā chitharan, machukkhavā chitharan, marakhali ithum hi kachangkhat ithumwui Christmas kajiwui kakhalat matheila khamayonla thāya. Ma, ithum hi Vareshi sāda, Vareshi sāda zingkum kasāngkha Vareshi sārāhaira. Zingkum kasāngkhawui vang ithum Christmas mayonrāhaira. Kum kachida Christmas wui message nganāya. Christmas khikhala, khiwuivang ithum Christmas khamayon khala kaji ithum kum kachida shāya, nganāya, theiya, theiya jilala marakhali ithum kachangkhat ithum wuklung eina ithum Christmas celebrate masārarmana. Kachangkhat kashunglāk kahaiya manglā, ithumwui manglā eina ithum Christmas celebrate masārarmana. Khiwuivang eina khala jiakha ithumwui preparation li ngawuihaowa. Ithumwui preparation li yonhaowa. Ithumwui preparation li Christmas kaji tharan, thāda ithum sāmathā phalungra, ithum shim decorate sāphalungra. Ithumna marakhali ajakum November wui last week atam chili Somdalvak tāya. Tālaga hankhung chi tangmangairasai, chieina hankhung chitharan iramwui eina shokzangakha, Somdal shokzang khaleoda chi gate chili November last week chili decoration haophok haira. Thāda chi ungkakān eina decoration chi ungkathei eina, thāda Christmas wui, oh, Christmas rāda leilumo kaji chi ithumli, ili thāda yangsāda phaningungngasaka. Mamachuklākmana, kha decoration chi ungkathei eina, oh, Christmas, ara November last week Christmas decoration haophok haira. Athum Christmas preparation haophok haira. Christmas rāda lei kaji chi phaningungngasaka. Ithumna decorate sāda khalei, kala ithumna ngarānda khalei hina ithumli as Christmas wui feeling, spirit chi ithumli leingasaka. Thāda hi leiphalungki kajina ithum decorate sāra, ithum sāmathāra, kha chi makhamataiya mangasāhaila. Decoration ithumna ayarwui decoration mangna khamataiya masāhaila. Kha ithum wuklungla decorate sālaga, sāmathālaga, ithum prepare kasā chitharan, kachangkhat kakashunga, kala kachangkhat ringphālāk kahaiya Christmas mayonkhuilākra da shitsanga. Ajakumwui Christmas, mi tarākhashinala thāda ina kahāng, Prepare, arui ithumna prepare sāda khalei, aja zimiksho ithumna prepare sāda khalei hi, hiwui athishurda ithum Christmas vāmayonki kajina. For example, ithumna zingkum hiwui Christmas liva, zingkumva salei tarākha zanglaga, sā tarākha shaikhuira, for example. Chithāda machuklaga, salei, machuklaga prepare sāya. Kala ithumna chi Christmas lung chili, sā hiyākha shaikhuira, kajiwui athishurda ithumna aja ngarānsangki kajina. Chithākhava ithumna khamachuk kala ithumna khangarān chiwui athishurda chiyākha vāshaishapki kajina. Maningakhava, ithumna chithāda machukmangmada ithumna mangarānsangakhava, na i khi vāshaiki da mavāshaipaimana. Kashang kachon kathar tarākha ngavaira da ithumna prepare sāi. Chithākhava ithumna kashang kachon tarākha losanglaga, kathar thar chi tarākha vāngavaiki kajina. Ithumwui Christmas aja prepare kasā hiwui athishurda na ina Christmas kharā chitharan, chithāda celebrate sāki kajina. Ina hāngkahai thāla, arui mi kathumwui character wui eina ithumna avava, point avava hāshokkhuilaga, Mary na first Christmas, awui first Christmas celebrate sāki kaji atam chitharan, awui mirin chi chikatlaga, kala awuili khalei saikora chi Varivarali chikatlaga, Varivarawui kaphaning ungshung sāka. Kala awui shimkhur, kala awui chinaongarābing, kala mikumobingli chingri kahai, huikhami ngatangkhui kahai chi samphang khavai vang, ana chithāda prepare sāya. Josephna Varivarawui tui chili kahāng nganālaga, awui prepare sāya. Herodna awui wuklungli yuikashi yangkashi eina Christmas wui preparation chithāda sāya. Nana chiwui lung chili, nana kachithāda prepare sāda leikhala? Nana aja prepare sāda khalei chiwui athishurda nana Christmas chi celebrate vāsāki kajina. Kachangkhat kakashunga, kachangkhat Varivarali kala Varivarawui ningkachāng, awui kaphaning, kala awui ningkachānga celebration chi sālāksa jiakhava, ithumwui wuklungla, ningla sāmathālaga, Varivarali latluida misangluishitlaga, Jishu Khristali ngasolaga celebrate kasā hina kachangkhat kakashunga ringkaphā Christmas celebration lāka da khuiya. Chieina ithum saikorala arui eina thāda prepare sāmamānda leilaga, ithumwui wuklung ning shim saikora ayar sākhamathā chithāda wuklungla sāmathālaga ithum prepare sālāksa kaji hi arui nathumli kashinakha share sāngaina. Ningshilāk haira, Varivarana somiranu.